Pemilu kon masalah buet siuroe. Pemilu kon masalah buet sijeuem, kon buet siminét, kon masalah top mata. Pemilu masalah donya akhirat. Pemilu masalah nasib geutanyoe, nasib aneuk geutanyoe, nasib cucoe geutanyoe, nasib nanggroe geutanyoe. Pike droeneuh pemilu, alah, mangat meukeutôk, tapi dah salah aju. Tidak boleh. Bahaya. Meunyoe ureuëng Aceh nyoe hana sadar bahwa sistem pemilu uroe nyoe ka dirusak demikian rupa deungon péng, dan geutanyoe seunang deungon teujadi lagée nyoe, nyoe tunggulah ureuëng Aceh akan jeuet keu lamiet di nanggroe droe. Ka hamo teungku tapeugah nyoe. Pakon meunan? Karena meunyoe geutanyoe beuna kheun tapiléh sidroe ureuëng deungon gara-gara ijok péng, teuntée ureuëng nyang teupiléh kon ureuëng nyang beurhak. Kon ureuëng nyang yo keu Allah, kon ureuëng nyang cinta geutanyoe, kon ureuëng nyang cinta keu nanggroe. Dipiléh, tapiléh gara-gara péng. Singoh jih hana urusan ngon Allah, hana urusan ngon nanggroe, hana urusan ngon geutanyoe. Uroe nyoe mungken hana lom masalah, karena nyang jok péng geutanyoe ureuëng Islam mantong, syedara droe teuh, ureuëng gampông droe teuh, dak iduek inan hana reuloh that kon kafé. Tapi hati-hatilah, meunyoe sikap lagée nyoe ka teutanam bahwa pemilu adalah masalah péng, meuhai bi péng hana top, nyang geutanyoe singoh akan teugantung deungon péng nyan, dan nyang le péng kon ureuëng Islam. Nyang le péng kafé, nyang le péng bandit, nyang le péng nyan bandar, nyang le péng nyan pengusaha hitam. Singoh seluruh para calon pemimpin, baik di DPR dan bupati, gubernur dan lain sebagainya, akan didanai oleh ureuëng nyang na péng, lé kafé, lé bandar, lé bandit, untuk memenangkan dirinya. Ban ka meunang singoh, ka jipike geutanyoe, ka jipeugah huköm nyang sesuai huköm Allah, kon sayang keu nanggroe. Phon adalah woe bangkai droe, óh lheueh nyan layani segala kepentingan nyang bi péng. Peugah peraturan nyang kiban kheun ureuëng bi péng. Peue kheun bi péng? Nyang glé keu lôn. Nyang laôt keu lôn. Nyang blang siblah keu lôn. Payah teuken teungku, meuhai poh. Péng gob taék guru. Jeuet bupati, jeuet keu DPR lagée rupa nyoe, ka ikot. Maka uroe nyoe meunyoe neupeugah nyang glé, nyang glé droeneuh, nyoe Aceh nanggroe lôn, ék kapai sigoe deuh nyan nanggroe Aceh nanggroe lôn. Pane? Ata gob awak Jawa po. Ben-ben bawah gob nyoe. 20% teuk nyang taduek nyoe, nak tagob dulu. Seulawah tagob. Nyoe pernah taingoh hana lé. Nyoe gampang that awak saleh nyoe. Dia ajak idrop tu. Idrop tu. Takon. Pemimpin nyoe ka iteuken dulu. Takon biasa nyoe. Bèk neubagian tu bunoe teuka-teuka. Nyoe singoh, meunyoe lagèe nyoe sampai keujadian dalam pemilu, nyoe i AC i bloe apa nan orang nyoe. Nyoe ureueng nyang tapiléh nyan singoh, ia akan harus balas budi kepada ureueng nyang bipèng. Nyoe hati-hati. Meunyoe lagèe nyan singoh, masalah syariat hana urusan dan jih harus peugah aturan lagèe peusanan ureueng bipèng. Nyoe di Aceh di Pidie na teumé mon meunyeuk nyan tagob ka tanyoe. Pidie Jaya 2 boh mi rayeuk-rayeuk nyan tagob ka tanyoe. Binéh laôt nyan ikheun ZEE, zona ekonomi eksklusif, tagob ka tanyoe. Mana jih teumpat nyang jicongkôi na, nyan tagob. Kalau jatuh ngon peraturan, nyan jak tanyoe. Nyan taroh buet ipoh tu, idrop tu. Nyang jidrop, nyang jicok ayam tu. Ngon peraturan itu tu. Soe peugah peraturan nyan? Pemimpin nyang tanyoe piléh. Soe peraturan nyan? Ata gob. Peugah gob peraturan nyan. Untuk geutanyoe peue peugah? Geutanyoe peue listrik. Itu nyang beutôi main game nyoe nyan. Geutanyoe beu-ék peuna kheun listrik, yue bayeue pajak nyoe, pajak jih, segala macam. Nyan tugaih.